Kardom Karbi Anglong, nangtum aphan isi abing paklang pon ni, Rongphupi pu, jo lahenlo jo. Guys, non nelitum cycle pensi kejui dam lasi. Nangtum aphan nangpaklang po arni kangsam a-vlogs lasi. Itum jo cycle pensi kedam jo. Lasi nelitum natong ele jine la, lasi nangtum aphan nangpaklang po, lasi nelitum channel along sa kimi nangpo channel abang subscribe nangtum ke yan chesa post na. Guys, jo nelitum anatthu abi lo bhari Rongphupi pu amen dak ke langthe pon-elo ningkreng bari khatar la. So, phukuri ke. Lasi ne duan mes tame nangpaklang po. Hopu pen nangpaklang po jo. Lasi non dambomlo. Mane ladak ke hedi arnam ta dolo dak ke. Mane hedi jahata phi-ing longle, lahai along sitame phi-ing longle. Ingram o pusitame hedi phi-ing longle mane dak ke arnam do. Guys, non cycle pen sun-elo lasi nangpaklang po abi lasi nanglangdun non. Guys, lahelo. Jo lahelo. Dak ke hedi. Mane arnam ta do mane. Labangso abi along dak ke jahata ingtap longle mane. Akhei no kam hai klem longle dak ke. Jo. Mane ningkreng bari khatar hedi. Laso abi the pon-elo mane jo. Non het pen lo hako pen abi lo lake jo. Non het pen lo labangso abi ke. Hako iphu iphi adin het pen abi lo. Non puan the pon-elo jo nang iknon. Jo. Thepik adang thepik jo jo. Jo. Jo, pu anta jo. Nelitum nasi dolo labangso abi ke lake Rongphupi pu lapen la, laso abi ke hini. Dai isi ke pu isi. Mane chepar plot lo, mane isi lason, isi abi ta lapen themulang. Hala dak amen abang Cherep abi pulo, dak bai Rongphupi pulo jo. Jo, thepik jo. Kardom Karbi Anglong, nangtum aphan isi abing paklang pon ni, Rongphupi pu, jo lahenlo jo. Labangso phukuri ke the pon-elo ningkreng bari kha pusitame. Labangso phukuri ke non het pen kalo iphu iphi akai din het pen aphukuri lo. Non puan the pon-elo lake. Non puan ta lapusi dokoklo, lapen ladak ke arnam pusitame do dak ke phi-ingtap longle, mane khaino asai, hai ke klem longlelo. Ante sa lapen ingram o pusitame dak ke, mane letra phetra be dak abang ke pine pehino longlelo, patia longlelo. Lasi. Nangtum asai pusitame paklang ponlo. Jo lahenlo jo abi jo. Abi non the-ikpik jo. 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 Pu anta lang-ik ni. Guys, nangpaklang ponpo. Jo mane non abang hedi langthet en ma si pu arai si. Mane hedi la barikha apor lo pule di, lapu anta dam-elo mane lang, lang, langlo. Mane non abang hedi ningkreng lo masi hedi. Mane la akungkung be langthet-etlo jo, guys. Akungkung ponpo. Jo guys, jo lang-ik jo. Jo, thepik jo. Jo. Thepik guys, jo lang-ik jo. Jo. Guys, alam abang lapulo. Non ningkreng lo mati di, ningkreng apor ke mane di, lang mane akungkung bai thep sita, angbong an bai thep, kadokave bai thep-et-e he, alang abang hedi, athe dak ke arnam do mati di, lasi thep un-edetlo non pu anta, mane hini do abi hedi, hini do, ladak de siksi, isi bai Cherep abi pu, isi bai Rongphupi pu, la ba nelitum arong si dolo lapen Cherep abi pu abang pu kaprek adim si do, labang ke pu along sek jan lom, mane hadak ke lapu ya hadak de Durga murti pusitame dak si joklo, lapen labangso aphesaring pen mate laso phukuri pen cheplat lo mane, arnam sitame do, lason klang to guys ko. Jo guys, jo lang-iknon. Alam abang lapulo. Lang-ik, jo. Kadokave. Alam abang lapulo. Non nelitum sitame lapu nangkevang un-e mane la non ningkreng adhus lo. Puson te nelitum vang un-elo. Athe lang si plengset, plengset mane. Adim hedi. Lasi guys, video abang ke dak pen ington ponkok nang, lasi mo next vlog chetong thu nang lapen nangtum along si channel kimi nangpe channel mo subscribe nang, itum khei an support serai nang, lapen kangting ta kangting lo jo, arni kangsam apor si nelitum vanglo, lasi nangtum nangpaklanglo, sawai same, lasi itum khei an support serai nang, kardom Karbi Anglong, love you all.